La athak ke petrol lo, arum abang ke lang lo di. Nangli ta auto si vek ma car lo? Auto si vek. Auto along si longlo di. Auto along si longlo. Pini ma kethai nangli? Pini si thai. Eda 7:30 apor. Oh, amat gari abang arlu det. Lapen 200 meter ne damlo he. La aber kedo ta ajang kedo palang mati. Anke la det pen ke laso alang kuri lok lo anke damdedetlo. Anke aphi nangli chevangthudet le. Anke engine hai pacheklo, mechanic aphan hanglo, langlo anke. Lang. Gari heno daklo. आप चला क्यों नहीं चाहते? आप लोग ऐसे ही लेके चला के नहीं आए। आप लोग का बोलना है, आप लोग ड्राइवर है ना। La lang side lo di. Oh. Dak dak pen chethai pon, arnivang dak dak pen chethai pon bomlo, pharo hini, pharo hini. Oh. Anke pini ta yo. Kodai ta hedi, sista a problem do helo he. Kopi pon ma pulo anke pini abang ke, ako 7:50 apor ne abang chethai ponlo, ama passenger vanglo station along. Ra hadak kele pen bhara chumari dunji pu apor abang ke, gari abang cheop chek, cheop cheklo. Hadak pen jen pen sister bori bori, la bojar hadak kevang anta, la police pon along anta, ana gari kejam ta ne gari abang ke cheop dun chek, cheop dun chek. Kelong ke chok cho satu po jen pen cho start po lasi. Ha, dak LIC a grace along kachopon si chopon nai damlo, ma mechanic aphan chopaklang damlo, ma mechanic abang check lo, ajalo ma jang chuthlok lo, o jolang angse ke nangtum a petrol le kosonsi gari le ke thur po. Nangpu rong he. Amatsi non nang olai pilo anke alang mechanic atum a mobile ma lo ladak si jo nangche, latum amatsi nangche repairing dun ma. Dak recording ta dolo netum lo. Lang ma kerosene lo? La petrol ta hon ta jo lason lang pinak lo non abang ke, kachethai abang ke petrol pump along pen lo. Hadak tingki along, gari atingki along tolai abang ke lang pinak lo. Non ko-an bak doji la, jitu non lang ko-an bak doji hadak pen pangrumpet pen ko-an bak doji ladak? Jadi sir lake 5 liter ke. 5 liter. 5 liter. Dong lo ke. Oh. Pini ke klang lap lo. Pini pindang sob ta lang si duet lo he. Oh. Hadak si chetong, chetong lo gari kehingno ta he. Chepunai dam long ke jolo ta la engine chetok lo. Amat lata tingki pen ne nai tang ho. Anke isivet lo amat jo jangthu ta ne abang. Olai lo amat abang asam pinak lo. Dale, kopi gari lo. Nin ta auto lo. Auto isivet lo. Nanglitum te laso aphuthak kopilo pije jangthu. Ke gari si hingno dak chali lo, hingno dak lo, latum nangchobonai pinangpo, anke pini nelitum dak apor keve sa apor an hajira an ta nangpinangpo nelitum aphan. Chingki damlo ma nanglitum? Chingki damde lang muhet kipu ke chobonai pi-etpo pusi pu. Ahemphu do bo? Ahemphu do. Bon, lok chek ti. Ano lo? বেন কৰিলে হ'ল এইটো। Yes. এনেওতো ভাড়া নাই। ন? চব পানী আৰু। চব পানী সোমাই গ'ল ন? আৰু এইফালে নহ'ব নেকি? হা? হ'ব। এই, কিমান যাব এইটো বনোৱাটো? এইটোৱে আপোনাৰ কিমান ল'ব? 200-250 মান এইটোৱে ল'ব। হয় নেকি? আচ্ছা, এইটো কিহৰ কাৰণে বেয়া হৈছে এইটো? পানী সোমাই গ'ল না, পূৰা পানী। হয় নেকি? এই পানী কাৰণে। এইটো ওলাইছে। অকণ অটোতো নতুন আছে না? নতুনে আছে দেখোন অটোতো। অটোতো 2 সপ্তাহমান হৈছে। Hala full tanki pura dolang yo koson. Nangli ta lason lo ma? Oh, lason lo. La. Karbi Ali, Karbi Ali. Karbi Ali. এতিয়া অলপ আগতে। তাত গৈ কিনে মই আধা ঘণ্টামান গাড়ী বনাই আছে, মেকানিক মাতিলো আৰু চালো, একো নাই। মেকানিক কিবা ৱায়াৰ বেয়া আছে, ৱায়াৰ কাটি আছে। পিছত কোনো কৈছে, তেল নেকি কয়। তাৰপিছত তেল খুলি চাইছে, তেল এনেকৈ গিৰি গ'ল। মোৰ ছাছপেক্টটো অলপ পাইছিলে ইয়াতে, ফাৰ্ষ্ট ভৰাওঁতে। এইটো জেগাতে মই পূৰা এনেকৈ কালাৰ দেখিছোঁ। কিন্তু কেনেকৈ চিষ্টেম আছে ইয়াতে মই দেখাটো। তেতিয়া মই এনেকৈ দেখিছিলে। এইটো হয় নে নহয় মই বোলে? ইউটিউবত তাতে পানী কালাৰ আহি গ'ল আৰু। অ। মই কি হ'ল আজি তেলটো এনেকৈ বুলি ভাবিছে। তুমি একো কোৱা নাই। তাৰপৰা তাত যোৱাৰ লগে লগে এনেকৈ হৈ গ'ল। বৰ্তমান কিমান গাড়ী আছে এনেকুৱা যিটো পানী পোৱাটো? নাই, এইফালে মই নাজানো। খালি মই এইফালে চিধা গৈছিলে। হয়। এইফালৰ পৰা আহিছে, ইয়াতে ভৰাইছে। মেমৰছৰ পৰা আহি একটা বস্তু লৈছে, সামান একটা দোকানতে। এইটো লোৱাৰ লগে গাটো বেয়া হ'ল। এতিয়া টেংকি, এতিয়া বি ওলাই চাবি কেনেকৈ আছে। এইটো কি গাখীৰ নে পানী এইটো? এইটো একো নাই, ক'ব নোৱাৰে। তেল গনাই নাই এইটো। এতিয়া বি ওলাবি, এতিয়া ওলাব। Lok chek ti.